Bueno, mis aventureros, aquí continuamos con la ruta. Aquí ya llegamos a un sector que se llama San Francisco. Aquí guardamos la moto en este parqueadero de Villa Ivón. Y nos dirigimos hacia el lado derecho. Lo que vamos a hacer es el ingreso por el puente amarillo. Y aquí vamos a empezar nuestra ruta para la cascada que se llama la Cascada Mariposa. Y de pasito encontramos también una cascada que se llama Cascada La Paila. Ya encontramos pues el río.